Seguimos aprendiendo más cosas en guaraní. Puedes ir viendo mis videos y así ir mejorando tu aprendizaje. Eju ko'ápe. Vení acá. Eho amópe. Andate allá. Eguata mbegue. Camina despacio. Yvytu hatã. Viento fuerte. Yvytu piro'y. Viento fresco. Jasypakõime amono'õ avati. En diciembre cosecho maíz. Amopotĩ che rãi. Limpio mis dientes. Ajohéi che po. Me lavo las manos. Aitypei che koty. Barro mi habitación. Muy pronto estaré alzando más videos. Aguyje.